Terros dhâri Dzulqa'dah beralih ka Dzulhijjah. Sè kaulâ bân ajunan ri'-bâri'eng menyaksikan tetangga, kerabat, sanak famili berangkat melaksanakan ibadah haji. Èngghi. Sè lambâ' bâdâ laguna, "Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumroh, syarat rukun haji sempurnalah sudah. Semoga menjadi haji mabrurah." Nèka lagu lambâ'. Lebur ta' lebur? Lagu mangkèn. Kolè' engko' nèng manis, bibirra mèra tèpès. Aokèr konco'na alès, senneng du bulâ ngabâs. Dhika cè' raddhinna, kantha bonèka Barbie. Matoro'a tang sabâ, tolong du panjhâ'aghi. Lagu sampèyan mangkèn. Dulu itu meskipun nyanyi, tapi yang dinyanyikan itu syariat. Ngghi. Bâdâ kaka' ghulâ polè, sè alagu dâ' iyâ, ro. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan. Punya mata tapi tak mencela. Ka sè kaka' tarètan, ka sè kèng laèn embu', laèn eppa'. Jhâu makè tarètan. Bâtang ghi' lambâ' makè lagu sampèyan, awara bur-lebunna lambâ'. Bertasbihlah, bertas- Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan, sè dhâggi' bhâkal molang kaulâ ajunan ghi' ka'dinto Kè Haji Badrus Shadiq. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Fauzan, ajunan Kyai Hayatullah, ajunan Kyai Hermansyah selaku pengurus ranting NU Ambulu, Kyai Ilyas, ajunan Kyai Toga Haji Abdul Ghafur, Ketua Panitia Kyai Haji Mustafa Hadi, Musto Hadi, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttong, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Kepala Desa Ambulu beserta jajaran, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â bânnè coma apolong è Ambulu, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah, sadhâjâ sè hadir bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on mandhâr kaulâ bân ajunan èghibâ'â bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ. Sehingga kaulâ bân ajunan kalabân ollè syafa'addhâ Ghustè Kanjeng Nabi makè sakejjhâ'â ta' nyeddhing dâ' ka naraka. Kaulâ bân ajunan ta' nyepper dâ' ka naraka. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah." Wahai masyarakat Ambulu. Ambulu, napa Abulu? Napa? Oh, Ambulu. Ambulu. Bânnya' lakèna tatangghâ cekka' teppanè Ambulu rèya. Iyâ, mon Ambulu. Wahai masyarakat Ambulu, inna iddatasy syuhur. Wah, angin janda dinna' nè. Masa sarongè ka'-bukka'. Lato-lato. Ter ta' rempa' terop. Nyaman jhâ' sampèyan è bâbâ. Engko' sè lo' aman mon rempa' rèya. Inna iddatasy syuhur, saongghuna bitongna bulân, indallah, mongghu Allah. Itsna asyar, panèka bâdâ 12. Dhâri 12 bulân nèka minha arba'atun hurum. Dhâri 12 nèka bâdâ empa' sè èmoljâ'aghi Allah. Jumlana bulân bâdâ, tamba empa'. Langsung. Bâdâ 12 bulân mongghu Allah, pa' bulân dhâri 12 èmoljâ'aghi bi' Allah. Bâdâ bârâmpa sakabbhiyânna bulân? 12. Sè èmoljâ'aghi bâdâ bârâmpa? Sè empa' nèka perhatikan. Sè tello' apolong, sè sèttong apèsa. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Sè sèttong nèka Rajab. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Sè tello' apolong. Cè'èpon orèng Ambulu, takèpè', takaè', talèmpèt. Tacantol. Tacantol ka apa? Tacantol. Wahahaha. Bânnè takèpè', yu, Dzulqa'dah. Kèng bi' orèng Ambulu pas ènyamaè takèpè', aslina nèka Dzulqa'dah. Polana Dzulqa'dah nèka jatuh setelah Idul Fitri dan juga jatuh sebelum Idul Adha, nè' carèna wong Jawa diabit dua lebaran. Èkèpè' duwâ' tella-, polana èkèpè' duwâ' tellasan pas ènyamaè bulân Takèpè'. Polana nyamana Takèpè', orèng Ambulu tako' ka bulân Takèpè' nèka. Aghâbâyâ roma ta' ollè molaè bulân Takèpè'. La jhâ' molaè satèya, arapa? Tako' Takèpè'. Entara alako ka Malaysia, jhâ' ongghâ satèya, tako' takè. Sè abinèya ta' ollè akad satèya. Arapa, Bi'? Tako' takèpè'. Abinè tako' takèpè'. Jhâ' ro'-noro'. Pentong dhâggi' bi' ko. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Dzulqa'dah nèka bulân molja. Sapa ngèbâ kocèng? Nah, sapa sè èntarè kèng Abu Joko marèn? Pantara kangko' dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Takèpè' ka'dinto bulân molja, hadirin. Kaulâ bân ajunan ta' ollè andi' kayakinan, andi' i'tiqad bahwa takèpè' nèka bulân jhubâ'. Ta' ollè. Karena syariat menyatakan takèpè' nèka maso' ka ayat minha arba'atun hurum. Pa' bulân sè èmoljâ'aghi Allah, dhâri sala sèttong sè empa' nèka bulân takèpè'. Ta' ollè andi' kayakinan takèpè' nèka bulân jhubâ'. Mas'ala kèng sampèyan ta' endâ' abângon roma èmolaè takèpè' lo' napa. Ta' endâ' alako ka Malaysia mangkat takèpè' ta' napa. Sampèyan ta' endâ' abinè akad è bulân takèpè' lo' pa-apa. Kèng mon sampèyan andi' kayakinan takèpè' nèka bulân jhubâ', ta' èakad bulân takèpè' polana bulânna bulân jhubâ', ka'dinto haram. Apa-napa sabâb? Karna takèpè' nèka ca'èpon syariat molja, bi' kaulâ ajunan èkoca' bulân. Mangkana ta' ollè ra-noraè jhubâ' nga' nèka ta' ollè. Kan biyasa è Madhurâ rèng ra-noraè jhubâ' nèka. Èngghi, kan? Ta' ollè. Kaulâ bân ajunan ta' ollè ra-noraè jhubâ'. Sèra orèng sè ra-noraè jhubâ', maka kajhubâ'ân nèka bi' Allah bhâkal èparèngaghi. Mon sampèyan noraè bahwa bulân takèpè' nèka bulân jhubâ', mon mangkat ka Malaysia teppa' ka bulân takèpè' ta' kèra ontong, ta' kèra hasèl sè alako. Bânnè marghâ bulân takèpè', kèng polana kaulâ bân sampèyan ampon andi' parsangkaan jhubâ' ka bulân takèpè', parsangkaan kaulâ bân sampèyan bi' Allah nèka ètekkanè. Karna bâdâ jhânjhina Allah, "Ana inda dhanni abdi bi." Sèngko' tergantung parsangkaanna tang kabulâ ka engko'. Sapa sè nyangka bhâghus, èpabhâghusa. Sapa sè nyangka jhubâ', èpajhubâ'â. Mangkana jhâ' ampo tè'-ngartè'è bhârâng jhubâ'. Jhâ' kaulâ bân sampèyan la bâdâ'â bhâi. Mon sèng malemma mon nyuwek-kuwek, hu, bâdâ orèng matè, sapa matè? Bâdâ sampo dâ' iyâ. Ta' ollè. Mon amèmpè ghighi èpongka' kèng kapatè'na. Mon amèmpè sandal èlang kèng lakèna abinèya polè. Ta' ollè, ta' ollè tè'-artè'è bhârâng jhubâ'. Mon bhârâng jhubâ', empèyan makè tèdung, amèmpè jhubâ' napa'a saos bi' Kanjeng Nabi èbâlâi carana. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ra'a ahadum minkum fi naumihi syarra," pasèra orèng ambulu è dhâlem mèmpè, tèdung pas amèmpè jhubâ', maka sampèyan falyanfus an shimalihi thalatha, kapan jâgâ èpakon acopa ka kacèr tello kalè. Falyaqul, pas adu'a, "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dhâri jhubâ'eng mèmpè. La yadurruhu syai', ta' kèra abhâhaya'aghi mèmpèna. Kènga'è, mon sampèyan amèmpè jhubâ', sampèyan amèmpè mèmpè ta' bhâghus, amèmpè ètabâng sapè, bi' sèhèr, bhunten. Amèmpè ètabâng ketthang, bi' sattèt, bhunten. Mèmpè napa saos sampèyan, jâgâ. Falyanfus an shimalihi thalatha. Dhuli acopa ka kacèr tello kalè. Ngèdhing, langsung. Juh, juh, juh. Kèng jhelling ghâllu tako' lakèna è dinna'. Nèka mon pa' lakèna è kanto mon ètapok bânnè marghâ mèmpèna, kèng copana teppa' ka lakèna, jâ. Dhâddhi jhâ' kora copa jhelling ghâllu. Marè acopa sampèyan pas adu'a. "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab, tako' teppa' ka duwâna pètra sè èbâca. Jhâ'-jhâgâna tèdung, rè, yu. Sampèyan langsung du'a sanèka, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dhâri mèmpè jhubâ'." Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "La yadurruhu syai'." Ta' kèra bahaya napa saos dâ' ka sampèyan. Sè panjhâgâna tèdung acopa ka kacèr, pas nyo'on raksa dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' osa sampèyan pan ghi' lagghu, Pa'. Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali. Ku takut berakibat buruk pula baginya, kekasihku tercinta. Diambil janda tetangga. Ngakopa', kakè sè èkoca' rèya. Ya. Oh, janda kabbhi. Alhamdulillah, adâ' ma' Pa' Kalèbun, ro Pa' Kalèbun duda ko, Cang. Ngèrèng Pa' Kalèbun mèlè kanto nèka janda kabbhi, ko. Nèka pon katoju'na bhâreng ngeppas, rè. Enjâ' mè' pas èberri' korsè nga' dhisè', kok. Èro dâ' remma, pas rèpot ghulâ, kennengnga nga'-tengnga'anna ghulâ lorga. Nyelkèt dâ' iyâ dinna', è dinna' lè kosong. Ètemmo sè nga' rèya tang binè' èghibâ bi' ko'. Allah, nang dinna'. Toju' è adâ', lesso ghulâ, nyandher. Ca' ghellâ' rè, cè', mon nemmo orèng teppanè musibah, dâ' iyâ dinna' rè. Allah. Arè karo jur-ngoncor dâ' enna' sokkorè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ bân ajunan ta' ollè tè'-ngartè'è jhubâ'. Acara mantan sè ghi. Oh, sumending kasa. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, tidak boleh memberikan napa, tè'-ngartè'è persangkaan jhubâ', ta' ollè. Karna mon ghulâ bân ajunan andi' persangkaan jhubâ', jhubâ' nèka bi' Allah bhâkal èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Ter salamet kabbhi, amin. Ghulâ toman ngobu, wek-wek nè toman ngobu ghulâ. Sabâ' è dâng langghâr bi' ghulâ. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Sènga' jhâ' artè'è jhubâ', torot makè amonyè, ngangghuy colong dhibi'." Bân malem amonyè. Wuk. Mon ngoca' persis pentong bi' ko' marè. Mon orèng pèghâ padâ bân wek-wek. Wuk. Ongghuwân. Wuk. Sampè' samènggu, yâ la adâ' pa-apa. Mèkkèrè rèng matè, tatangghâ sakè' lè katadâ'. Ollè 10 arè, wek-wek ka matè dhibi'. Ngara tè'-dântè' orèng ta' lem matè, ko ngara. Bânnè, kaloppaè ta' èpakanè bi' ghulâ. Hah? Ta' ollè palèman? Oh, molè ghulâ malem, yu. Malem molè, ghellâ' bâli polè ghulâ. Pa' ta' molè sakalè, jhâ' ghulâ molè ghi' Sennèn kassa. Bâru' molè malem. Pa' ta' molè dântè' mangkèn bilâ tang ana' sè andi' alè'. Molè, malemma molè ghulâ. Ghellâ' bâli polè. Ngonè'è ècasan. Aburiya angèn rèya. Nangkèn kèpè'. India. India. Èdhântè' India, Nabi. Bâdâ ngaceramah èdhântè' India, Nabi. Allah. Hantam Jawa hongge. Nah, yella, marè. Iyâ, makè co'-konco' ta' kor la èberri', Bu. Nèka pamolè kadâ' nèka. Terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' ollè tè'-ngartè' jhubâ', napa saos ngartè' jhubâ' nèka ta' ollè, hadirin. Baik nèka bulân, pokok tradisi-tradisina orèng kona sè ta' sesuai kalabân syariat, torè jhâ' terrossaghi. Salah satunya, mon bâdâ monyè wek-wek kèng bâdâ orèng matè, nèka ta' ollè. Ponapa polè tradisina rèng seppo sè ngampo bâdâ? Mon binèna ngandung sè lakè' ta' ollè matè'è olar, èko. Bâdâ, bâdâ. Mon sè binè' ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar. Padâ makè ambulu. Binè ghulâ ngandung ana' partama, ghulâ rèngkessan dâpor, pas bâdâ olar kabher maso'. Ghulâ nyarè kaju kalowar matè'ana, pas bi' kanca, "La, jhâ' matè'è olar, binèna kakè ngandung." Bi' ghulâ èjâwâb, "Iyâ, jhâ' patè'è, ma'lè engko' sè èpatè'è bi' olar rajâ." Èro dântè' tang ana' rembi' ghâllu, ma'lè rembi' jâtèm tang ana'. Tao mon ta' kèng tang binè' èghântèya bi' sè ngoca' jâ. Becce' aku. Abâ cajân ta' ko' bukka' tello', yu. Molèya bân-embân kakè dhâggi'. Bun. Bhunten, ta' napa, hadirin, ghi. Mungkin nganèyajâ ta' osa olar, mangkè matè'è kata' mon nganèyajâ ya ta' ollè. Èngghi napa èngghi? Mon olar maso' ka roma nèka mon bâkto malem, bi' orèng seppo èpessen. Bâdâ duwâ' tandhâ nèka olar bahaya. Nomer sèttong, ajhâlân bâkto malem. Olar nèka mon kalowar malem nèka bahaya. Nomer duwâ', olar sè bahaya nèka cèthagghâ pèppè'. Ta' parcajâ, sampèyan. Olar sè mandhi nèka cèthagghâ pèppè' kabbhi. Mon olar sè cèthagghâ bungkol, ju. Nyarè'aghi sepèda, terraghi kadâ', Ka', rè, Ka'. Jhâ' tako' pendarahan, bahaya mon rembi' dinna' rè. Nglato-lato. Jhâ' congngo', jhâ' congngo'. Pata'è congngo' ajhâ' èghibâ, yu. Jhâ' congngo', èragâ'â dâ' iyâ jhâ' jhâng. Èpergemma dâ' iyâ. Nyèk ngènè ku jhârum mata ko' matè odi' dâ' iyâ mako. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, bulan Dzulqa'dah itu adalah bulan mulia. Ta' ollè kaulâ bân ajunan ta' ngartè'è jhubâ' è bulan Dzulqa'dah. Jelas? Ta' ollè. Terus dari Dzulqa'dah beralih ke Dzulhijjah. Sè kaulâ bân ajunan ri'-bâri'eng menyaksikan tetangga, kerabat, sanak famili berangkat melaksanakan ibadah haji. Ngghi. Sè lambâ' bâdâ laguna, "Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumroh, syarat rukun haji sempurnalah sudah. Semoga menjadi haji mabrurah." Nèka lagu lambâ'. Lebur ta' lebur? Lagu mangkèn. Kolè' engko' nèng manis, bibirra mèra tèpès. Aokèr konco'na alès, senneng dhu bulâ ngabâs. Dhika cè' raddhinna, kantha bonèka Barbie, matoro'a tang sabâ, tolong dhu panjhâ'aghi. Lagu sampèyan mangkèn. Dulu itu meskipun nyanyi, tapi yang dinyanyikan itu syariat. Ngghi. Bâdâ kaka' ghulâ polè, sè alagu dâ' iyâ, ro. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan. Punya mata tapi tak mencela. Ka sè kaka' tarètan, ka sè kèng tongghâ, laèn embu', laèn eppa'. Jhâu makè tarètan. Bâtang ghi' lambâ' makè lagu sampèyan awara bur-lebunna lambâ'. Bertasbihlah, bertas. Oh, tempona marocong è foto adâ'. Sampè' kiamat marocong ngetthok, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulhijjah nèka haji. Èdu'aaghina mandhâr dâpa'a ka Mekkah kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpabisa umroh. Mandhâr bi' Allah bisa haji. Ca'èpon ulama, sèra orèng sè terro bisa haji bân umroh, èpakon maos sorat Al-Hajj setiap malem Jum'at. Orèng sè maca sorat Al-Hajj malem Jum'at èkaghâmpang ongghâ dâ' ka Mekkah Madinah. Mon terro jhung-ghâncangan polè, sorat Al-Waqi'ah ba'da asar. Sorat Al-Hajj samènggu sakalèyan bân malem Jum'at. Mon terro jhung lekkasan polè, sorat Waqi'ah bân arè setiap ba'da asar. Mon terro sè jhung lekkasan polè, sorat tana ghibâ ka BMT. Mon terro sè cè' lekkassâ nèka. Tor dâpa' kabbhi. Amin. Amin. Allahumma. Orèng mon dâpa' ka Mekkah Madinah nèka bi' Allah èpabarokah. Karena nomer sèttong bisa nèngalè Baitullah, nomer duwâ' sampèyan bisa adhâ'âr aèng Zamzam secara asli. Aèng Zamzam nèka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Sampèyan mon adhâ'âr aèng Zamzam ka niyat, maka setiap niyatta sampèyan bi' Allah nèka bhâkal ètekka'aghi. Ya Allah, dân kaulâ kalabân barokana aèng Zamzam, paèlangaghi panyakèt atè, paèlangaghi panyakèt bhâdhân. Bismillahirrahmanirrahim, pas ènom. Maka sè èkaniyat sampèyan kalabân ngènom aèng Zamzam nèka bi' Allah bhâkal tekka. Pas bâdâ rèng ngoca', "Cang saprangan, ko' bân ngènom lambâ' aniyat adâ' pa-apa." Bânnè hadis sè sala, aèng Zamzam macamporan. Jhâ' umroh mangkèn nèka ollè nèng 5 liter. Pas sè nyandhâ' saambulu nyandhâ' kabbhi, sèlèn ka lemmeddrum. Makè paènomana sapè, cokop mon sèlèn kadrum. Dhâddhi, mandhâr bisa adhibi', mandhâr bisa dâpa' dhibi' dâ' ka Mekkah Madinah. Amin. Karena aèng Zamzam nèka termasuk somor sè tembus ka sowarghâ. È dhunnya nèka bâdâ duwâ' parkara tembus ka akhèrat. Nomer sèttong, aèng Zamzam sè bâdâ è Mekkah nèka tembus dâ' ka sowarghâ. Sè nomer duwâ', è Yaman nèka bâdâ somor nyamana Somor Burhut. Somor Burhut è Yaman nèka tembus dâ' ka naraka. Nèka bânnya' carètana, lanjhâng carètana. Somor Zamzam sè tembus ka sowarghâ, Somor Burhut tembus ka naraka. Kèng bi' ghulâ carèta'aghina ghu'-lagghu' mon ghulâ èonjhâng polè, ngghi. Yèn ta' carè-carèta bulân ghi' ta' marè, Bu. Pas la ngallè ka Somor Zamzam bân ka Burhut. Onjhâng polè. Nah? Iyâ, onjhâng polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, lè mangkèn nèka Muharram. È Muharram nèka dân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, mandhâr ghulâ bân ajunan bisa ngalako. Amin. Ada amalan istimewa, ri'-bâri' bi' dân ghulâ è man-ka'dimman èpadâpa'. Pong-pong ghi' ta' leppas bâktona, ma'lè padâ bisa ngamallaghi. Bi' dân ghulâ mangkèn èpadâpa'a mal-amalan è bulân Muharram. Setuju? Èpadâpa'a mal-amalan è bulân Muharram. Setuju? Makè ta' setuju, paghun èpadâpa' bi' ghulâ. È Muharram nèka bâdâ sèttong arè, arèna istimewa. Kapan itu? Tanggal 10. Mangkana tanggal 10 nèka ènyamaè Asyura. Asyura nèka dâri asyara. Asyara nèka artèna 10. Asyura nèka tanggal 10, Rebbhu dâteng nèka. Rebbhu dâteng nèka termasuk tanggal 10 Muharram. Ini hari istimewa di mana di tanggal 10 Muharram nèka Allah nyapora Nabi Adam, Allah masalamet Nabi Yunus, Allah masalamet Nabi Musa, Allah masalamet Nabi Ibrahim, Allah maancor Fir'aun, Allah maancor Qarun, Allah maancor Namrud. Teppa' tanggal 10 Muharram. Bahkan, arè kiamat nèka budiyân bhâkal teppa' tanggal 10 Muharram, arè Jum'at. Mangka ghulâ bân ajunan mandhâr ta' nyapo'a ka kiamat nèka. Karna orèng sè nyapo' kiamat nèka budiyân bhâkal tapangghi kalabân Dajjal. Orèng sè ta' kowat atèna tapangghi bân Dajjal nèka bi' Dajjal bhâkal èghibâ dâ' ka lan-jhâlân sè ta' saè. Bhâkal èpès-kèpèssaghi mon pagghun iman. Anyo'on mandhâr ta' nyapo'a Dajjal. Amin. Mandhâr sèdhâ asango iman Islam. Amin. La Rebbhu dâteng nèka tanggal 10 nèka bâdâ 12 amalan. Sè 12 nèka bi' ghulâ èpadâpa'a mandhâr bisa èamallaghi. Sè nomer sèttong, apasa. Nomer duwâ', ightisal, mandi. Nomer tello', iktihal, acella'. Nomer empa', asolat. Nomer lèma', taklimul adfar, nyetthok koko. Nomer ennem, asodako. Nomer pètto', silaturrahim. Nomer bâllu', mashu ra'sil yatim. Nomer sanga', ziyaratu alim, entar ka orèng alèm. Nomer bâllu', ngosap cèthagghâ jâtèm. Nomer sanga', aziarah ka orèng alèm. Nomer 10, silaturrahim, nyambhung bhâlâ. Nomer 11, at-tausi' alal iyal, majembhâr kalowarga. Nomer 12, maca kulhu 1000 kalè. Kèng pamarè, bânnè kulhu, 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 bânnè dâ' iyâ. Maca kulhu 1000 pas èdâs-dârâs. Bi' ghulâ èbâca'a, èterrangngaghina sè 12 ghi. Sè 12 èterrangngaghina nèka dhâggi' mon tong-sèttongnga sajjhâm, berarti pangajiân marè lagghu' pokol 9. Siap, siap. Sampè' ghi' lagghu' siap. Ta' osa sampè' ghi' lagghu', sampè' kolettong siap. Sampè' kolettong siap ta' pèlèman. Sampè' kolettong siap ta' jâgâ. Siap kolettong siap sampèyan pagghun bâdâ è tempat. Dântè' kolettongnga ghulâ molèya kaadâ'. Nyangghu ta' bârâs bi' empèyan pas sampè' kolettong soro acaramah. Yâ, marèna kan ghi' bâdâ Ki Badrus Sodik, Bu', dhiddhi' èdhâng. Noro' ka Madhurâ? Ayo. Nomer sèttong, apasa. Rebbhu nèka sè bisa apasa, èyatorè apasa. Kèng mon sampèyan andi' kalakowan berrâ', andi' kalakowan anas-panas, andi' kalakowan sara, ta' apasa yâ ta' napa. Sè ta' patè sara lakona saè apasa. Sè langkong saè polè bân arè Salasana. Arè Salasa nèka nyamana Tasu'a, Rebbhu nèka nyamana Asyura. Mandhâr bisa'a ngamallaghi. Amin. Pasèra orèng sè apasa teppa' ka arè Rebbhu nèka, maka bi' Allah èghânjhâr padâ bân apasa sataon. Apasa saarè padâ bân apasa sataon sè tadâ' Ramadhanna. Bânnya' ta' bânnya' ghânjhârânna? Mon èsoro apasa langsung sataon, kowat napa ta' kowat? Ta' osa sataon, sabulân pasa'an ghulâ bân sampèyan, angghâr sè tellasanna. Dâgâkar katokar, bilâ tellasan, bilâ ru'ya, bilâ tellasan. Ghulâ bân ajunan sè apasa Rebbhu nèka padâ bân apasa sataon bi' Allah èghânjhâr. Mandhâr bisa'a ngamallaghi. Amin. Sè nomer duwâ', ghulâ bân ajunan è Rebbhu nèka èsonnattaghi ightisal, mandi rajâ. Mandi. Adus. Niyat kaulâ mandi rajâ karna ngormat arè Asyura. Nawaitul ghusl li hurmati yaumi Asyura. Niyaddhân ghulâ adus kèng niyat ngormat tangghâl 10 Muharram. Ca'èpon ulama, pasèra orèng sè mandi arè Rebbhu nèka è adâ', orèng nèka bi' Allah bhâkal èjâgâ salama sataon ta' kèra sakè'. Amin, Bu. Cengngeng. Sèra orèng sè mandi è Rebbhu dâteng tangghâl 10 Muharram, salama sataon bi' Allah ta' kèra èpasakè'. Amin. Mandhâr bisa'a ngalaksana'aghi, èngghi. Mandhâr bisa'a ngamallaghi, mandhâr bisa'a mandi. Ghulâ bân ajunan nè'mat sè palèng rajâ nèka mon sehat. Orèng nèka mon sehat, makè ta' soghi, Ka', samporna nengnenna. Dinah jhâ' bânnya' pèssè, kèng mon hat-sehat, saè napa ta' saè? Orèng nèka makè bânnya' pèssèna mon ghering, ta' kèra torassa. Empèyan mellè Alphard, Alphard nèka 1 M 600. Mobil Alphard, mobilla lembu', mobilla nyaman. Kèng mon orèngnga sakè', ta' kèra nyaman nompa' Alphard. Padahal mobilla 1 M 600, padahal mobilla lembu'. Kèng orèngnga sakè', jhâ' jâ-rajâ panyakèddhâ. Ta' osa kanker, kronis, diabetes, bu, ta' osa. Dun-budun tello'. Sabâ' è bengkong jâ. Tompa' Alphardda. Kalowar dâri kantor, nemmo jhâghlungan. Adhu, adhu, adhu. Adhu, adhu. Èngghi, kan? Alphard sè ètompa'. Kèng mon orèngnga sakè', ta' kèra nyaman. Dinah makè nompa' kol pickup, dheng-kodheng sè ètompa'. Adâ' katoju'anna bâssè kabbhi. Kèng mon bârâs, kak, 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 kak. Enga' sampèyan ka' kantor rombongan, kan bâdâ sè naè' trek apa? Bâdâ sè nompa' kol, dâ' iyâ, Pak. Èdâr-ghâlâdhârraghi, pagghun. Pagghun ta' ènakèrè. Arapa? Sehat. Dâr sehat, dâ. Amin, Allahumma. Mangkana nè'mat sè palèng rajâ nèka salastarèna iman Islam nèka sehat. Karna mon sehat nèka ibadah bisa samporna bân keluarga bisa nyaman. Kèng manossa nèka tor kadhâng loppa, bhâdhân mon ghi' sehat èpanyarè pèssè. Kapan ollè pèssè, pèssèna èpanyarè sehat. Tabâlik ta' tabâlik? Mangkana empèyan mon nyarè pèssè jhâ' jâ-ngajâ, mon bâjâna tèdung, tèdung, mon bâjâna istirahat, istirahat, mon bâjâna adhâ'âr, adhâ'âr. Karna empèyan makè bânnya' pèssèna, mon sehatta budiyân tadâ', dhâ'ârân tadâ' maso'. Bhender? Naghin sapaksa sè terro ngakana rèya. Mon la sakè' ro ghân duwâ arè, wuh, sè lakè' sossa. Terro apa, Lè'? Bakso, yâ? Enjâ'. Mi ayam? Ka, enjâ'. Rawon? Enjâ'. Lalabân? Enjâ'. Pecel? Iyâ. Nasè' pecel maksodda. Wah. Iyâ, sè binè' sè sakè' jâ mènta pecel. Yâ, mènta nasè' pecel pempentong bân aèng rè ko' sakalè kakè. Mènta jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehat nèka sè palèng utama, hadirin. Mangkana nyo'on ka Allah mandhâr padâ sehat. Amin, Allahumma. Orèng nèka makè la ta' soghi kèng mon sehat samporna. Ko' gherrâng, nyaman. Makè soghi mon sakè', ko' sapè, paè', hadirin. Mon sakè' makè ta' paè', jhâ' ta' stres. Bânnya' pèssèna sampèyan. Kèng mon teppa' panyakèt, lo' so'-maso', ko' sapè, darah tinggi. Ko' ajâm, tel-ghâtel. Kacang, asam urat. Teh pucuk, kencing paka'. Soghi, kèng mon sakè', adâ' bhârâng maso'. Enga' rèng Ambulu, ra. Enjâ' lo' ghi' soghi, kèng polana sehat. Alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa. Ko' sapè tel-potel, ko' ajâm èwel-suwel, kacang karo kolèng sè lo' èkakan. Èberri' teh pucuk mon ta' èènom, bânnè kèng kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' entar. Èghibâ'â molè ghi. Dhâddhi, anyo'on mandhâr sehatta ghi. Mangkana Rebbhu dâteng nèka sèra orèng sè mandi, maka bi' Allah bhâkal èpasehat sampè' salama sataon. Amin. Nomer tello', iktihal, acella'. Empèyan makè ta' ajhâlâna acella'. Kan biyasana empèyan karo kèng mon kalowar sè acella'. Ka pasar, raddhin, ka mantan, raddhin, pangajiân, raddhin, tèdungnga bân sè lakè', nga' din-dâdin. Paraddhin, Bu. Mon tèdungnga bân sè lakè' jhuwa semprotan mènnya', mandi ghâllu dâ' iyâ. Ya Allah, bilep-bilep cellep nga' satèya rèya jhâ' pagghun tello arè ta' mandi. Daster sè èangghuy daster taon 70 rowa. Pè'-keppèng bulong, buluna pè'-keppèng nyerrengseng kalowar dâ' iyâ. Enjâ'. Pabersè rowa empèyan. Mandi amènnya' dâ' iyâ. Mon èduli terro dhuli abâlik. Jhâ' pas jân melkot. Ta' iyâ, Ka'? Jhâ' mon èduli, pas. Lesso. Bâri' marè. Mata. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon jelas-jelas, ghi? Iktihal acella'. Maka empèyan Rebbhu nèka makè ta' ajhâlân, ropa cè' raddhinna bâgi lagghu. Terus sholat, terus taklimul adfar, ngethok koko, terus mashu ra'sil yatim, ngosap cèthagghâ yatim. Bâdâ sèttong hadis, "Man massaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Pasèra orèng sè ngosap cèthagghâ yatim teppa' tangghâl 10 Muharram, tiap sèttong obu' dâri cèthagghâ yatim bhâkal ngangka' sèttong dârâjhât. Mon yatim obu'na 1000, èosar bi' empèyan, 1000 dârâjhât bi' Allah èangka'. Mon yatim obu'na 5000, èosar bi' empèyan, 5000 dârâjhât empèyan èangka' bi' Allah. Wah, bâdâ sè atanya, mon yatim ghundhul? Makè ghundhul osar. Jhâ' pas pèlè bâgiyân sè obu', iyâ. Osar kabbhi. Kèng jhâ' ros-loros, makè hadis sè ngosar obu', jhâ' pas karo ngosar bâriyâ. Berri'i pèssè. Obu'na yatim èpasalsal. Pa' ta' ri'-berri' pa-apa sakalè. Jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan, yatim èpaongghâ ka attas panggung. Ngèrèng, sè kasokan ngosar, dhi bâbâ ongghâ kabbhi. Dâpa' ka attas ngosar cèthagghâ, sala obu'na yatim èpasalbut, mè' bâdâ ri'-berri' pa-apa. Sala ta' aberri' pèssè, paghi' ato'-koto' ka yatimma. Embu'ung marè alakè, he. Jhâ' è Bhângkalan sala ta' aberri' merri, yâ, cè'. Mon è Ambulu rèya, enjâ'. Adâ' mon è Ambulu, tadâ' bhidhâna. Para mèla ka'dinto. Ghulâ madâpa' mangkèn, ma' lè ambu sè aromasa jâ. Ngosar, carana ngosar dâri sanèka nè. Arapa mè' apa' kopa'? Enga' Sahrul Khan bânnè bukka' koca'na. اس ہنسنا بھی ہوگا، اس سے رونا بھی ہوگا، صبح شام تنہائی میں آہیں بھرے گا۔ Ding, ding. Ngokopa' mon lagu ini. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Nèh, carana ngosar nèka, toro' dâri cèthak attas, patoron ka adâ' sanèka. Nèka carana ngosar nèka. Bânnè dâ' iyâ. Bânnè dâ' iyâ. Dâ' iyâ, nèh. Allah. Cè' lebura ka cèthagghâ ngara rèya. Pan cèthagghâ èpatao dhuli video. Heeh. Iyâ, mayu abâli polè. Arè mon ta' tèghâ toju', ta' èterrossaghi pangajhiânna rèya. Yo, bâli polè. Pan èpatao cèthagghâ pas video. Mè' lebur ka cèthagghâ sampèyan, yu. Teppa' kabur leburanna. Alhamdulillah. Ngosar cèthagghâ jhâtèm, ghi. Pas parèngè obâng. Ponapa polè sè èpakon kalako? Korang 10 mennit. Apa? Iyâ, sè sajjhâm korang 10 mennit. Allahumma sholli ala Muhammad. Polè èsonnattaghi rebbhu nèka at-tausi' alal iyal. Majembhâr kaluwarga. Majembhâr, sampèyan, Ka'? Èdhâbuwaghi, "Man wassa'a ahlahu yauma Asyura, wassa'allahu lahu tilkas sanah." Pasèra orèng sè majembhâr kaluwargana teppa' tangghâl 10 Muharram, maka sampèyan bi' Allah nèka salama sataon èpajembhâr rejhekkèna, rebbhu parèngè obâng binèna sampèyan. Parèngè pèssè rebbhu nèka. Mon sampèyan biyasana ta' aberri', berri'. Mon biyasana lakar aberri', tambâi. Sampèyan, Bu', rebbhu nèka, usaha'aghi ka sè lakè' jhâ' merdheng sakalè saarè. Dâ' remma carana sampèyan rebbhu nè saarè sampèyan sè mèsem tho'. Atemmo ghi' lagghu. Dâ' iyâ. Atemmo rè'-narè'. Temmo lem-malem. Ma'lè sataon, pokok sampèyan mon rebbhu nèka makè pegghel dâ' remma, makè cermet dâ' remma sè nga' jhâ' ghighir. Palèng kèng cè' ta' nyamana mon ta' ghighir, ghighir Kemmès. Mala sampèyan lem rebbhu nèka sè lakè' jhâ' sampè' adulit, kèng akhèr jhebbhâ entar. Mon janda, mon duda, tanya'aghi ka, mon duda ghâmpang, ya. Langsung dhâddhi. Mon janda, tolès tang nomer 0823. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pajembhâr. Mala, Ka', rebbhu nèka mon parlo bi' sampèyan rajina, binèna sampèyan èberri' kejutan. Ghi' lagghu sampèyan ngala' sepèda, "Lè', mayu ka tokona emmas." Setuju, setuju? Dâ' iyâ sampèyan ngala' sepèda, "Mayu, Lè', ka tokona emmas." Salènan dâ' kalambhiyân. Ghuncèng ghibâ ka tokona emmas. Dâpa' ka tokona emmas, toron sampèyan tanya'aghi, "Rèya tokona emmas, Lè'?" "Iyâ, Ka'." "Mayu molè." Molè polè sampèyan. Nah, nèka nyamana aberri' kejutan. Dhâddhi bânnè aberri' emmas, cokop aberri' kejutan, Bos. Lah iyâ, Ka'. Sè ngajhâk mellè emmas sapa? Jhâ' ngajhâk entar ka tokona emmas, sè nyoro noro'. Oddhiyaghi rebbhu, Ka'. Insyaallah 3 bulân èberri' tengnga'an sampèyan. Mon ta' èro aès-kaès bân malem, yâ. Ongghuwân, ongghuwân. Rebbhu nèka sampèyan pajembhâr rajina. Pajembhâr. Sèra sè aparèng rebbhu nèka ka kalowargana, maka bi' Allah bhâkal èpajembhâr pèssè salama sataon. Sampèyan rebbhu nèka sè aberri' obâng ka binèna salama sataon, sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang pèssè. Kor alako. Alako ghâmpang pèssè nèka alako ghâllu pas èpaghâmpang, bânnè ta' alako pas ghâmpang pèssè, ngobu tuyul mon dâ' iyâ. Èngghi, kan? Alako. Orèng nèka mon kadhung ta' ghâmpang arèzki, makè ta' alako ta' lem ollè. Orèng nèka mon kadhung ta' ghâmpang mon lèya' rèzkina, makè alako ta' lem hasèl. Èngghi. Coba, coba. Kaulâ aparènga conto ka sampèyan, orèng ghâmpang rèzki bân ta' ghâmpang rèzki. Manossa nèka è dhâlem masalah rezeki nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ makom tajrid, bâdâ makom kasbi. Ta' langkong operator, ihu jhâ' nya'-bânnya'. Ihuna korangè. Bânnya' ghâllu ihuna, lembu' ghâllu sowara ghulâ nèka. Ihu bân bass nyo'on korangè. Cek. Cek, tes satu dua. Suara dicoba. Cek low. Baiklah, para hadirin. Cek. Terros sakalangkong, mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Torot jhâ' tolongè, ma' lè adheng-ngèdheng kadhibi' budiyân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Manossa nèka rezeki nèka ta' dhâ-padhâ. Bâdâ manossa nèka makomma makom tajrid, bâdâ makom kasbi. Serrèng ghulâ madâpa' nèka. Bâdâ manossa nèka sè nangghin nyarè pèssè, bâdâ ta' nangghin nyarè pèssè, bi' pèssè sè èsarè. Nga' ghulâ bân sampèyan nèka nyamana makom kasbi, alako ghâllu baru ollè pèssè. Bânnè, Pa'. Tasbih èpotter bun bâdâ langghâr. Illallah, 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 illallah. Enjâ' bi' mattowana èentarè. Potter tasbihna, Cong. Pan lapar dhâggi' kella tasbihna èko. Mon ta' toras sangar-sangar tasbih rè'-narèng, iyâ. Bânnè. Alako kèng mon bi' Allah èpaghâmpang rezeki, lakona kasala. Min haitsu la yahtasib, nemmowa bhâi jhâlân sè lo' èkasangka. Bâdâ makomma pèssè nèka makom tajrid, kèyaè, ulama. Sampèyan toman mangghi bâdâ ulama ngala' derrep? Bâdâ kèyaè malarat? Jhâ' ta' alako. Ma' soghi. Mè' ta' soghi, jhâ' makè asarèna èyatorè pèssè bi' orèng. Èngghi. Kèyaè nèka, kol 3 malem jâgâ, nantè' sobbhu, sobbhu ngimami molang sampè' kol 7, kol 7 molang polè sampè' kol 9, kol 9 paya asarèna. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Dâri ka'dimma? Ambulu, Kèyaè. Sè binè' ngèbâ ghulâ, sè lakè' ngèbâ amplop. Asarèna ngèbâ'aghi pèssè bân ghulâ. Sampèyan tèdungnga kol 8. Pas bâdâ tok-tok-tokan labâng. Jhâ' kor bukka' tèngghu dâri jendela. Ajo anggotana Bank Mekar, yu. Nasè' ghuring èbâddhâi jhângkar. Mokka glowing ollèna Bank Mekar. Eh, jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rèya. Pah potè, Ka'. Teppa'na MS Glow, skincare. Embu, ya. Bâdâ krim pagi, krim siang, krim malam, mon mellè bân lulurra 2 juta. Lakèna ngupload status, "Istri glowing, suami gering," èko. Mè' ta' ghering jhâ' ollèna tebbhu èpaghemmet sakalè, sakalè. Ta' mèlo sè lakè'. Jhâ' kèng potè ngènyer tèra' potè, lècèn apa lala' nègghâ' ngalosor ka bâbâ, dhi. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, polana lècèn. Tako' ghulâ pan nyèyom tabâlâccar. Empèyan mon paghi' lagghu bâdâ tamoy ro-moro tok-tok-tokan, jhâ' kor-mokor bukka'è labâng, tanya'aghi ghâllu dâri dimma, Jo. Tako' kèng naghi otang. Kèyaè. Eh, nè ghulâ sè ngaberri' conto, nè. Ghân bârâmpa arghâna nèka? 4.000. Bâdâ sè 5.000, bâdâ sè 4.000, ghi. Nèka sè 4.000, nèka sè 5.000, mon ètegghu' dhâghâng. Mon ètegghu' kèyaè, 100. 100. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Dâ' kamma?" "Ambulu, Kèyaè." "Bâdâ napa?" "Ana' ghulâ maèn bal, Kèyaè. Molèna dâri lapangan ghu ta' pas ngacamong akantha kadhibi' naghin tegghu'. Tako' kèng bi' sètan nyo'on barokah, Kèyaè. Tako' teppa'na berrit." "Ngala' aèng, Kèyaè. Èca'-maca'aghi." Ya kan rahasia, yu. Lha mon sè èbâca èpakajhi kan empèyan lo' mènta, maca dhibi'. Ya rahasia perusahaan. Marè èbâca paè 1.000 bi' kèyaè. Maca'aghi bismillah tello kalè. Maca'aghi sholawat 1.000, jhâ' nyabâ. Hah? Mè' matè, Bu. Dâ' iyâ. Sholawat 1.000. Matè. Pentong bânnè ngaku arè sakalè, Bu. Ana jhâ' ro'-noro' arapa ghi' la ngèdingngaghi. Oh, la torot. Becce' aku. Sakalangkong, Kèyaè. Amit langsung ghubur, Kèyaè. Salaman. 100. Bârâmpa, Ka'? Ajâ mon sè cabis kasorang, mon pas ngèbâ bhâreng, bârâmpa? Pagghun 100 nyongkem sèketan, yâ. Arèya sè marogi, kopi abi' du gelas pagghun 100 ollèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Molè la, bu-sobbu, ghi' ra'-tèra' tèmor. Tok, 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 "Assalamualaikum." Bâh, masih sè bâri'? "Èngghi, Kèyaè, ghulâ sè bâri'." "Ma' abâli polè, ta' bârâs, ghi?" "Alhamdulillah, bârâs, Kèyaè, saè pas nyam." "Ma' abâli polè mon bârâs?" "Buh, ta' langkong, kancèngaghi, Kèyaè. Tako' panyakèt ta' abâli polè, Kèyaè." Kala' polè. Èbâca polè sè bâri' ro. Laèn jhâ' nèka ngancèng. Mon sè bâri' menyimpang panyakèt, yo. Laèn mangkana kodhu bâdâ rèya. Jhâ' ajhân tako'. Arè dhâggi' mon jâgâ di-budi kèng ngamrèya kemmè, yâ. Srèpo bâgi. Nèka bân marè bhâjâng, ghi. Molaè bhâjâng dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu. Ènomaghi bân marè bhâjâng. Ghi, Kèyaè, sakalangkong. Langsung, Kèyaè. Èyatorè. 100 polè. 200. Molè dâpa' ghân bun tèmorra tanèyana bâli polè. "Kèyaè, napa?" "Èpacokopa bârâmpa arè, Kèyaè." "Oh, nèka saarè mangkèn patadâ' bân marè abhâjâng, ghi. Molaè dhuhur dhâggi' sampè' isya, ghi." "Oh, èngghi, Kèyaè." "Untuk lagghu', Kèyaè." Abâli polè kantong. Ayo. Ayo, Cè'. Mon sabulân ollè bârâmpa, yâ? Ollè bârâmpa makom, mabânnè makom kasbi, tapè makom tajrid. Tapè ternyata sè bânnya' dhunnya nèka bânnè coma ulama, bânnè coma kèyaè. Orèng-orèng sè ahli maksiat padâ bânnya' dhunnyana. Èngghi, tapè bhidhâ nyama. Mon ka orèng maksiat kassa bânnè rezeki, tapè istidraj, èsolak bi' Ghustè Allah. Ajhânjhi dâlem Al-Qur'an, "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadznahum baghtah, akhadznahum baghtatan fa idza hum mublisun." Manossa nèka sajân loppa dâ' paènga'anna Allah, sajân jhâu ka Allah, sajân amaksiat ka Allah, fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'. Bi' Allah sajân èbukka' sadhâjâ lân-jhâlân kaghâmpangan. Mangkana jhâ' ghetton mon bâdâ orèng ta' Islam, mon bâdâ orèng ahli maksiat, mon bâdâ orèng alako kalakowan dhusa, tapè bi' Allah èpaghâmpang dhunnya, romana rajâ, tokona rajâ, mobilla rajâ, binèna. Nyangkowa binè drum, yâ. Jhâ' ghetton sampèyan. Lakar bi' Allah èparèngaghi, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Èbâghi èsolor bi' Allah. Sè narèma ta' aromasa jhâ' nèka kèng solaghân. Padâna bân sampèyan mancèng jhuko' mojair, mon terro èkollèyana ghi' bherri' bâni ghâllu. Jhâ' ngabhunga èberri'i bâni, bânnè kèng èpakanana. Kèng terro èkollèya jhuwa. Mon pas sampè' èkakan bâni jhâ' potthon è tas bâjân marèn. Mangkana sampèyan mon tageppok bân orèng kafir, orèng amaksiat, pas soghi, sampèyan ngoca' sanèka, "Mojair jhâ' kowa." Allahumma sholli ala Muhammad. Mari, Bu. Napa? Ta' nyanyi. Apa ghellâ' nyangkowa derrep, Jo, ya? Hah? Sakonè'. Mènta sè bânnya'. Mellè VCD rowa, yu. Patè' jhu saarè ta' kèra ambu. Pangkoy ro jhâ' ambu sakalè. Bân polè Muharram mangkèn. Muharram nèka, kaulâ bân ajunan usaha'aghi kalimat-kalimat bhâghus. Karna okorna sataon, apasa sataon, mandi bârâs sataon. Èngghi, acella' bi' Allah, sehat sataon, ta' sakè' tèngal, èngghi. Dhâddhi, Muharram nèka okorna sataon, aparèng pèssè ka binè' sataon. Mon pas alagu Muharram nèka, dhâggi' pas èpalagu sataon. Iyâ, ollè alagu, tapè lagu sè ghus-bhâghus kassa'. Sambi nyosoè ana', ro. Topowè, iyâ. Bânnè Pak Haidar. Sè acaramah jhâ' engko' pas lo' tao adhâ bâdâ emma mon pas kakè nyosoè dâ' iyâ, yu. Sè cè' cermet, tako' ana'na la marè nyosol ngèdhâ, kaloppaè ta' èpabâli ka bâddhâna rè. Yâ, nolèna nemmo pangajiân. Bi' kancana èbâli, jhâ' bâr-bârâp, adhu, jhâ' la kèro'. Bânnè masalah kèro' tennyeng, haram sè ngabâs dâ' bânnè mahram. Nèka nèka, mahram. يا عباد الله جدوا رب داع لا يرد لا يقوم الليل إلا من له عزم وجد. Saè napa ta' saè makè lagu? Allah, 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 ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا هو، قال يا عبدي أنا الله. Sanèka. Bânnè, Pa'. Ta' parlo ghântheng. Enca'en sapa? Ta' parlo soghi. Enca'en sapa? Mon ta' dhi'-andhi', adâ' sè nyapa. Mon nya' pèssèna, jhândhâ noro'a. Deng, tek, tek, deng. Deng, tek. Nah, ini. Iyâ, jhâ' lagu. Lagu sè bâ'-jhubâ' jhâ' ènrep kalowar ghâllu. Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân jhukemmi. Wis. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Bo, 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 bo. Bo, bo, bo. Ambulu. Ambulu. Korang ngonjhâng dhibi'. Mara coba bukka' sarong dhâggi', jhâ' la korang tho' bhâi dhibi' angèser. Bâdâ bârâmpa kalakowan è tangghâl 10 Muharram sè èpakon, bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong. Nomer sèttong, apasa. Nomer duwâ', pangajiyân. Mandi. Nomer tello', acella'. Nomer empa', araghâ cèthak dâ' remma. Araghâ cèthak è, ko'. La apa molè? Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâgi entar arè. Oh, nomer empa' araghâ cèthak è, ko'. Bânnè ro molè ta' molè. Kacang èpatadâ' sakalè. Abit nyambit ta' araghâ cèthak è. Molè. Araghâ cèthak. Allahumma sholli ala Muhammad. Èbâlina polè. Èbâlina polè. Tung. Apasa. Nomer duwâ', mandi. Nomer tello', acella'. Nomer empa', ngetthok koko. Nomer lèma', asolat. Nomer ennem, sodako. Nomer pètto', silaturrahim. Nomer bâllu', ngosap cèthagghâ jâtèm. Nomer sanga', aziarah ka orèng. Nomer 10, nyandhâ orèng sa. Nomer 11, majembhâr kalowarga. Nomer 12, maca kulhu 1000 kalè. Mon ta' bisa maca kulhu 1000 kalè, dâlem kètab Kanzun Najah was Surur, Asy-Syaikh Abdul Hamid adhâbu, èpakon maos, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir," jumlana 70. Sèra sè maca "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir" 70 kalè, teppa' arè Rebbhu è adâ' nèka, bi' Allah orèng nèka bhâkal èjâgâ sampè' Muharram taon dâteng ta' kèra matè. Amin, kobuk. Apal, ghi? Dhâddhi, empèyan nèka ma'lè bâdâ ollèna karè apol-kompol nè, ma'lè bâdâ faidana. Dhâddhi, dhâggi' mon lakèna empèyan ta' entar, paètanya'aghi, "Apa, Lè'?" 12. 12. Bârâmpa, Lè'? 12. Apaan, Lè'? Lè' jâ kaloppaè kabbhi bi' kowe. Jhâ' aghellâ', men. Adhâ'âr kacang sampè' aghellâ', adâ' abâto. Ta' ambu sakalè bâghellâ'. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sanaos sampè' aghâjâ' jhâ' bâdâ manfaatta ghi. Jhâ' kènga'na ghi. Bânnè entara aghâjâ' kèng mon ta' èghâjâ' empèyan ngantok. Orèng pas bâdâ ngoca', "Jhâ' ngonjhângan Kholil Yasin." Mon apidato adhâk-ghedhâkan, bânnè aghedhâk, mon ta' èpakajâ sampèyan ta' semangat. Kaulâ pas apidato sanèka. Torè kaulâ bân sampèyan patako' ka Allah. Karna Allah ka'dinto kodhu sembhâ kalabân sèyang malem kaulâ ajunan untuk dhâddhi jhâlân salamet dhunnya akhèr. Ketika kaulâ bân ajunan ta' nyembhâ ka ajunan Allah, maka saat mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra dhâddhi orèng sè salamet. È budi nyambit, bau. Dhâddhi pakajâ dâ' bânnè kèng dâ' remma kèng ma'lè semangat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ghi' ngallèya, Bu, ghi' ngallèya. Ghi' ngallèya, ghi' ngallèya. Embuwi. Enga' tang binè kakè. Embuwi. Terros è abit. Mayu. Embu. Sè mènta embu jâ mon laghânan rowa. Ngonjhâng dâ'-adâ' mènta embu. Nèka roba, dâ' enna' makè modâl ghemmet noro' dâ' sakalè. Pon saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.